Dan hawwe we de earste do al, hè? Net. Ja, hjir binne je op it juste adres. Hjir binne je by de dowemelker. No jonge, kom mar yn. Wenne jo hjir al lang? Ja, ik wen hjir al 21 jier. Nei myn genoegen, lit ik it sa sizze. 21 jier. Hiel skoft, hè? Ja, en gesellich, hè? Ja, je moatte gesellich meitsje, je moatte it sels dwaan, no. Je moatte al in bytsje de saak ynrjochtsje nei je eigen winsk. Ja, it is allegear wat, no ja, wat leven hinget wat oan de muorre, lit ik it sa sizze. En herinneringen, want dat is it moaiste derfan, hè? En hjir stean ik mei myn bêste do. Dy is opfretten troch de kat fan de buorren. Ik krige nije buorren, bêste minsken, mar twa nije katten hiene se en dy kat dy friet my dy bêste do op. De fersekering hat betelle, dy hat my 500 gûne útbetelle. Mar dat wie eeuwig zonde. It moaiste fan in do giet tongersdeitejûns of freedtejûns yn de frachtauto fuort nei it suden, nei België of Frankryk. Dy wurdt dêr loslitten op in plak en dy sjocht wol graach sjen sa snel mooglik hjir wer yn it âlde hok te kommen. En dat is unyk natuerlik. In kopke is net grutter as myn tûme, dat dat paad wer fine kin hjirhinne. Dat is unyk. No jonges, we sille even by de dowen sjen. Ik pak even in sigaarke, want ik heb altyd even in sigaarke yn in dowehok, want dat sjongde Jantje Koopmans ek altyd froeger. No, we gaan met dowen hier, Rogie. Wolle. Even útwolle. Een beetje mooi waar. Jongens. Jongens, even een beetje. Kom maar. Kom maar. Doe het maar even. Mooi, hè? En dat wordt er ook mee, ja. Dat is een ding wat zeker is. Maar ja, het is hobby, hè? Dat is een passie, lit ik it sa sizze. En dat is it moaie derfan. Kom maar, kom maar. Dit is de bêste. Tenminste, sa't no liket. Hy wat raven yn de rij, dit is in 934. Dit is in jier âld. Dit is fiif fiere fluchten mei west en hy hat alle fiif kear yn de prizen sitten. Dit wol in goeie do. Mar wat, wat bringt sa'n do dan op? No, dizze do dy bringt, persoanlik ha ik him op in sifer mei trije nommen. Ja, dus dat wist ook wol. En sigaar hè. Je moet er aardichheid in hawwe. Mei alle hobby's, as je auto's hawwe, of brommers, of motors, of hynders. Je moatte der aardichheid yn beleve. En salang't je dat hawwe, dan moet dat wol goed kommen. We gean om wat drinken. Ik ha wol sin yn in glêske bier. Dit is het favoriet feest. En is er de zondag geworden in het land, dan zijn ze zo vroeg uit de veren. Ze luisteren naar het weerbericht en wikken hun kans. Het is een spel, ach de dag zal het leren. Met een peuk in zijn mond en zijn petje zo schuin. Laatst zag ik er een op zijn sokken. Kelke de duivenboer zat zondags al vroeg op de loer. Ach, een echte duivenboer. Nou, mooi hè? De duivenboer, Jantje Koopmans.